kes lippu hoidsid altari ees. Ja mõnelgi aastal... Oli selles mõttes 40. aastate sündmused, kui leiame vaevata ajaloost mitmeid näiteid, kus meie et olulised asjad ei lõppenud ajaloo. See oli 29. september 1881. Meenutab meile koduma mulda. Päeval tahame igaüks mõelda, mis on lippu tähendus minule. Tahan tunnustada. Majalipp lahti nöörida. Sellega kohakulti aamen. Teise naela kinnitab jalgiri lipuraamatusse. Teise naela kinnitab Haapsalu abilinnapea Peeter Wikman. Jalgiri lipuraamatusse. Ja allkiri lipuraamatusse. Kinnistatud seda lippu ja kasvata kõige. Ja rahvus, olla väärikas. Me võime sündida ja elsust meile osutatud au eest ja heiskame lipu uhkusega. Sitsi minua.